Hello, sopi u naote ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho hin phat kanei lhom jeh in thusim asao be lou, Pahcha Nukhah Pen kiti thusim ngainom umtah. Hiche thusim hin sun hi Elmona kei dinga ka upa ahin, lunglut tah a abula kona chaina chan gei ina ngai diuvin masapen in kahin tem uve. Thu tam sei talouvin thusim chu lunglut tah in ana ngai pan tau hite. May lha kichai lam ahin ka khosung uva inse thim tah khat chu tehsepi le numei chapang, kei sanga chapang jep khat in ahung lo lhon e. Kum kim lam hita jongle ahung kilhoh lut lhon a pat a hapta khat jou jou chun hiche numei chapang Annie chu ka school uva keiho class a chun ahung kai pan tan, anung pen in achangseh in atou jin ahi. Numei chapang jahcha setah, gong kingkeng, sam phalit le thip khinkhen hi ahi. Mithah ahi jeh le amihina jong chu hintin, koiman kivoppi mit in jong kana ve pouve. Amavang chu numei chapang nunnem tah le kipah jing thei tah mi ahin, koiman kahoupi lou u jongle mailhai silsel in anui jing thei ji. Ahung umna in chu ka school lampi uva kijot pa ji ahi jeh in, kahung kilhon jing lhon tan, ka class lhon kibah kit chutoh ol ol in kahung kivop doh lhon tai. Hiche jouva kon chun kakom in katousah in, kakivop jing lhon phat chun kaloi hon jong ahin kivoppi pan tauve. Apha lheh in akipah jing thei jin, chule milim jih jong gel sangin ana them lheh jing e. Kei vang chu pasal le numei lim jong jih khen theilou khop a lim jih them mo kana hi e. Lim jih athep val jeh chun ka lekha peh ho a chun kajihsah jin, kaloi dang ho jong chun alim jih thep dan ahin hetdoh phat un, gam lim ho, in lim ho, chapang kichem lai lim ho, nisa lim, chule lha lim ho chanin jong ajihsah jiuvin ahi. Alen jep le agilou jep ho vang chun ajihsa nal tahtah ho jong chu alahpeh un, abang le in langa jihsah din lekha peh tampipi apohsah jiuve. Homework ahao le ahao lou ho, test ahao ding le ahao lou ding ho ngaito louvin, lim jih din asol jing tauvin, amavang chu mi sei jouse ada ngai pon, anom jing e. Nui hiu hiu chan alekha peh u chu apohpeh jin, ajing nikho le kipah le thanom tah in alim hin jih ho chu alepeh kit ji e. Alungdei bang tah uva ahin jih diu lou kom tengle, ahouseuvin, aseiseuvin, adang ajih phatsah kit jiuvin, hijongle Annie vang chu aphun ngai poi. Achol ding dan ho, api chalhon bou ahi jeh a, toh ding le tham ding ahao ding dan ho, kum kim laiya school hung kai pan ahi jeh a, lekha sim ding ahao ding dan ho chu koiman kana ngaito phah lou u ahi ti chu vaikho nunga kathil hin hetdoh chu ahitai. Sun tengle sun an kane khom jiuvin, Annie chun niseh in an kamchang pah me bou hi ahin kipoh jin, eima kipoh chu neh jing din kana gel un, kame kipoh u tui tahtah ho chu gahop ding lam jong kana gel pha ji pouve. Niseh a angai banga an kamchang pah me bou ahin kipoh ji chu ajeh um lam jong kana gel pha pouve. Ipi jeh a hitobang bou hi nahin kipoh ji ham? Tui nasah tuh mong mong e tin. Totnopna bep in kana mang jiuvin, hijongle koiman kame tui tahtah ho chu gahop dim lam jong kana gel pha ji pouve. Ahsa le alu kikang, Maggi le dal kikang ho, aduchat ding dan jong chu kana ngaito pha pouvin, avaichat val jeh uva, me tui tahtah ahin kipoh thei ji lou ahi ti chu kana ngaito pha himhim pouve. Akoma chun, ka mepoh ho chu tuisa tah bangin ka ne jiuvin, ka nehmo ho jong kichepnan ka nei kit jiuvin, kisetona pouvin ka nei jiuve. Hijongle ima helou bangin aum jin, khatvei cha mi koma thil athum lam jong kana hekhapoi. Anei khamkham chu kipah le thanom tah in amunpin, ame kipoh jong tuitah in ane ji e. A school uniform ho jong chu midanga toh vet kah le achul lheh jeng tan, min adeilou ho apeh u ahi chu akihedoh jeng thei ji. Ajachat ji ding dan ho, keiho banga uniform pha le thah lihlih chu adeitei ding ahi ti jong gel phalouvin, kum khat sung chu totnopnan bou kanei jun, amuh them jep ho vang chun, na kengkoh chu sepai hile chun sap lentah hite jin nati, akibeh jong atam lheh tai atipeh jiuvin. Kei chun la panpi ding ngam jong kana gel pha kit pon, kaloi ho totna chu ahanui pen in kana pang kit ji nalai set ni. Hijongle Annie vang chun eivet da deh pon, kachunga jong khatvei cha alunghang khapoi. Ahanui sen pen ho chu milim hajihsah pen ho ahi kit jiuve. Lha thum tobang bep school ahung kai manin, nikhat chu nu le pa tamtah hi school in chun ahung un, lunglhai lou tah in school office a chun akijot lut tauve. Phat chomkhat jouvin, jilkung khat hi ahungin school kichol ding thu chu ahung phong tan. Annie chungchang thu angaito diu ahi lam jong koiman kana gel pha pouve. Keiho chu khohe phalouvin, kipah tah in inlam jonin kalhai thotho jeng tauve. Monday jingkah ahin, nidang bang bangin school kai din kache kit tan, kisem jong kisem louvin, a in lhang uva school lampi panga chun Annie chu ana dingin, hiche jingkah a chun amel chu angui lheh in, amit a chun mitlhi jong aval chitchet e. School che phat hita a, kisem louva ana um kamu chun kadatmo lheh in, hichun aman eihin jonin, thil imacha kadoh masangin, lhasetah in, Golpa, tunia kona school kahung kai lou ding ahitai, ahin tin, ken jong, ipi jeh inem, katin kadongin ahile, kei hi AIDS vei chapang kahi ji, kaphatmo jeh jong hilouvin, kanu le kapa jeh in AIDS kavei jin, amanin jong kum phabep masangin eina thisan lhon tai. Friday nia nu le pa tampi school a hung chu nahet em? School chapang nu le pa ten eihehse uvin, kanatna hi achateu chunga akaison kha ding akichat jeh un, school kakai theilou dinga eisei uva, hijeh a chu kahung theilou ding ahitai. Hijongle koima kavetda pouvin, ikivop thei talou diu hi kagel ji teng kalung ahel val e. Kadam phot le vang, school kai dia nahung kana nga jing ji ding ahi, eiti tai. Hiche phat lai chun AIDS chu ipi natna ham, chule itobanga kilahsonto thei ham, avei ho chu itobanga ngailut le kithopi ngaicha hiu ham ti jong chu kana hephapoi. As tuni drawing subject ilah diu hija, jilkung pan kalim najih diu ahi ati chu nahet lou hitam? Nahung hile anop nop ding toh, tin ijong sah lou tah chun kadonbut in ahile, ama chun tol lang aven, akunin, asangkhol apbit bet a chun amitlhi akitheh theh tai. Hitia aum phat chun sei ding jong kahe tapon, dah ging ding ahitai, kei che tange katin, kagolnu lungthim natah, school kai nom mama chu lhep ngai ding ahi ti jong gel phalouvin kahin dalha tai. Khonunga kakigel gel le, gol eina ti dinga jong lhing jou lou kahi kahin kihetdoh bep e. Jingkah seh le school kai ding chu Annie chun akotchauva konin nuiheu chan eina galdot jing jin, a in jon kaphah phat le chun pahcha le thingna kikan beh neocha, Lekha peh a kitom khat chu eihin selhah peh jin. Pahcha kitomna lekha chu kahong doh jin. Hia chun milim nal tahtah hi ana kijih jing jin ahi. Jingkah seh le pahcha thah le milim thah chu eihin selhah peh jing ji e. Amu phah louna kalhun teng le chun pahcha nal lou, damlou natna thoh puma deisah tah a eina holpeh ji ahi ti geldoh louvin, pahcha chu lamlhang langin kapai mang jin, milim joh chu kalhep tup jin, hiti chun school a Annie in milim eijihpeh chu kihisah nan kamang jin, kagol ho toh rubber, marble ho chule nehthei dangdang ho tapou kakilhetpi jin ahi. Eijihpeh nu chungin vang khatvei cha jong kipa thu kamcheng khat cha jong kana sei khapon ahi. Nikhat hi kanu le kapa ahi theilou jeh in, kapin school a eihung kilhonpin, oltah in kache lhonin ahile, Annie te inkom kaphah lhon phat in, angai ngai jin pahcha thah lih lih, milim a kichun chu eihin selhah peh kit in, ahung nui silsel e. Kaga lah in, milim chu vetpai ding kagot le, kapin kathil choi chu gangtah in ahin benglha pai jin, Annie mitmu changtah in lamlhang langa apai mang tai. Eikai puma chun kakoma aseiyin, khatvei cha jong athilpeh lakit tahih in, nai jong kinaipi tahih in. Ikhouva mi jousen AIDS vei ahi atiu chu nahet lou ham? Hijeh a chu a school kai ding jong aphalpeh lou u ahitai. Nakinaipipi le anatna nakai ding ahin het lou ham? Eiti phat chun kapi ogin hat toh ahile, kapi thusei jouse chu Annie in jong ajah tei ding ahi ti chu kahethem jinge. Kapi koma chun, AIDS chu ipi ham, kichat umtah beh ham, tin kadongin ahile kapin, nangol ngol toh, nahiti loule bana hiti ding ham? AIDS kiti chu leiset chunga natna tijat um pen, avei ho kisudam theilou ahi, tin eihouset toh thun eiseipeh e. Kei chu la imacha kana hepha kit pon, hitia kapin eisuhking, eikichatsah jeh chun kati aja lheh jeng tai. Lungthim tija le kichatah pum chun school kajon tan ahi. Ajing nikho chun kagolnu te in jon jotpa ding chu kada lheh in, lampi dang chu la aum kit pon, lungthim nomlou tah in kache kit in, a in jon u chu gangchel a lhaipai ding kati tai. Abol ngai bang bangin kagolnu chun akotchauva konin eina galdot jingin, lhaimang jeng ding kati laitah in pahcha boh le milim chu ahin seplha kit tai. Hijongle kapi thusei jeh chun nidang kabang tapon, himo sasa le natna thoh lel puma kadinga abol thei sun, deisahna sangpen thilpeh chu kagalvet tho tan. Hiche pahcha le milim chu thil thet umtah le kidah umtah in kagelpeh tai. Nai jong nai nom louvin, kihetmosah tah in kahin dalha tan, kache mang kon chun kaga kinunghei le, Annie chu mitphe lou helin kei chu eina ven, asangkhol a amitlhi akitheh chu kaga galmu e. Niseh in school a kache jin, kagolnu chu akotchauva konin ahung dahdoh ji tapoi. Hijongle a in lhang uva lampi panga chun jingkah seh le pahcha le thingna kikan beh, milim a kichun chu ana um jing jin ahi. Kamel mu ngam tahih jongle, kagolnu chun adeisahna thilpeh chun eina galdot jinge ti chu kahen. Hijongle kapi thusei jeh chun, lah mit in jong kamu ji tapon. Nilhah school hung kikhen a, kajotpa teng jongle pahcha chu vui chet in ana um jing ji nalaiye. Hitichun jingkah seh le pahcha thah le milim thah chu ana um teitei jin. Hijongle Ama somai mel vang khatvei cha jong kamudoh ji tapoi. Hitichun lha thum sung chu jingkah seh le deisahna thilpeh chu ana um jing jin. Nilhah chan geijin jong vuichet in eina ngah jing ji e. Ahinla Annie vang khatvei cha jong amel eikimusah ji tapoi. Jingkah khat hi school kai din kache kit tan ahile, pahcha thah le milim chu ana kikoi tapoi. Kalah nom ji lou vang chun, jingkah seh a ana um jing ji ahi jeh chun, angaidan in kagel in ahile, hitia ana um talou jing chun kalungthim sung anom thei tapoi. Ajing nikhon jong lungguh a kana kineppi ji pahcha chu ana um chom deh kit tapoi. Ajeh jong kahepon, pahcha ana um louva pat chun, ka school lampi chu nom lou thim tah in kahen, ipi ham seidoh theilou, akimlou thil khat um dan in kahe e. Hiche ni a pat chun pahcha chu khatvei cha jong ana um kit kha tapon, Annie chu mu jong kamu kit ji tapoi. Kalah nom ji lou jeh a, akoi nom ji lou hidin kagel in, alungthim kasuhnat peh khah jeh a, anatna khohse cheh cheh ahi ti vang chu, lungin jong kana ngaito pha himhim poi. Hapta khat jou hin jingkah khat hi school kai din kachen ahile, Annie te in jon a lampi a chun gari khat hi ana kingan. Kaga lhun kon chun Annie chu apin a in uva konin ahin posuh in, nommo kasah thim jeh chun gari panga kon chun peldoh ding kago tan. Hichun api chun eihin kouvin, atunu loi ho kahi le kahilou chu eihin dongin, ken jong ngan chin in school a kana kiloi jiuve katipeh tai. Tehsepi chun atunu Annie chu gari sungin aga domlut in, Annie khutgong chihna pahcha boh neo khat milima kichun asip chom deh duh chu alahpeh in kakoma ahung pheijin, Boinu hi hapta masa a kon chun ahanat lheh in, nang ding pahcha lahpeh a, milim jihpeh kit ding anop lheh vangin, hinla anatna akhoh cheh cheh jeng phat in ajou mong mong tapon. Tu jinga chu lou ina pui ding kati ahitan, hijongle achaina pen a dia nahung agaldotna, abol theisun anukhah pen ding hita jongle, hiche pahcha le milim hi peh tei ding anomin kana nga nga jeng u ahi. Hijongle ajo jep a chun ahung lhasam cheh kit in, aman napeh thei talou ding jeh a ken kahung peh ahi. Achunga naphatna ho le nana kiloipi ji jeh a chu nachunga akipah lheh in, alunghelna jong nangaijangpeh jing jiu, nachunga kipah thu seipeh din eihilhil jeng ji e. Alhahsam val tah jeh in, aman la kamcheng khat jong asei thei tapon. Kei thusei jouse hi ama sei bangin ana gelpeh maitan eitin pahcha le milim kinot deh chu eipetai. Gari a kipatdoh kon a chun kagolnu Annie chu kaga ve hamham in, numei nunnem le kipah thei tah, midang ho kithopi dia a itih laiya jong kiphal jing, nui silsel chu mu tei ding kago tan. Kathilmu chun kalungthim sung asuna lheh jeng e. Gari a chun mihing ha, mithi ham jong hettheilou khop ma akichaisa tabang, vunin gulheng lhon atom bang jenga goplha, mitkhuh thuhlha jeng, thisan neilou jeh a danglha jeng ta, thaneilou jeh a mit jong hahbut mongmong talou chun eihin ven, khosih in eimat bang jengin kati akithingdoh leuve. Gari kipatdoh nung chun, deisahna lutah a eipeh kapahcha choi chu lampi pam a chun kapaimang kit tai. Agolpa ti din vang kichat umtah kana hi e. School kikhen a Annie te in jon kahin jotpa laitah chun, mi tamtah hi ana phumel mul jengun, koima seipeh ngai khoh louvin, mi umchana konin thil umdan, ka golnu Annie chu, hi leiset natna le gimgentheina, kana le lungjinna gam dalhan angaitah anu apa, chule pa kom jonin ana che masa tai ti chu ka hethem pai jenge. Hitia chun loikhat chun insung ahe tup un, gollhang phabep in touna ho ahin puphei uve. Lou in a konin alungdamsa jong chu ahin polhung chet kit uvin, ka golnu ka koma ana tou ji, deisah tah a ka dinga thil imacha it ngailou Annie lung chu plastic a kitom chah khe in, gari a kona ahin jondoh lai u chu ka ga toh kha tan ahile, hiche ka thilmu chun ka lungthim sung asuna lheh jenge. Hetman louvin ka mit a konin mitlhi tui thengsel chu tui bangin ahung longlha jin jen jeng tan ahi. Dammo le lhasam pumpuma eingailutna le eideisahna pahcha le milim eina peh jouse chu thet le tija puma kana paimang ji chu ka nung ngaito kit phat vang chun, ka golnu thohlel ding dan ho ka gel le thi jeng ding bou ka nom e. Ka mitlhi lungpum chun school kai dia ka che langa Annie in apin eipeh pahcha le milim miho chotphasa lampama nen dehduh a um chu ka ga chom khomin, ka golnu te in jona chun ka op toh ka simbeh in, Annie, nei ngaidam teitei jin o, na gol ti din jong ka lhing jou tapoi. Ima jouse neipe jin, lungdonna le natna tailou chu ima dang kana lahpeh tapoi. Lungset tah in khatvei bouseh hijongle, milim neijihpeh kit inlang, pahcha khat beh neipe kit o. Tun vang pai kit himhim taponge katin, sennau bangin ka kap jahjah jeng tai. Kipah tah le nuisilsel a eihin vejui nu vang chu ana um ji tapoi. Hello, sopi u naote ho. Pahcha nukhah pen kiti thusim ina ngaikhom u chu hiti chun ahung kichai tan ahi. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin seijou lou kipah thu kahin phong e. Tulai buhse kavei val jeh in ka aw jong asoh jou pon, chule phat kanei thei lou jeh a, thusim asao ho seilou a achom ho kahin sei ahin, neihin hethem un lang, thusim sei dinga um jouse, asao hile achom hile, ol ol a kahin sei tou peh jing ding ahin, lunglha louva ina pan cheh diuva jong kahin tepna ahiuve. Chule thusim hi na ngainom a ngeina sah le like jong neihin bolpeh un lang, comment bol thei hon jong neihin bolpeh un lang, chukit le subscribe bol lou lai hon jong mabana i khantou theina diu le imachal jing theina diuvin subscribe jong neihin bolpeh diuvin jong kahung tao kit nalai e. Umnau mun tinin damsilsil tau hite. Mangpha tauvin.